Qayaykamuy Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa ama llulla magia mataq llaqtanchikpa awqankichik wawqillaykuna paniykuna kaynata riki chaykaramuchkanchik rimariyninchik nisqan programallanchikwan a través de redes sociales, plataformas digitales, chaynata riki frecuencia 100.5 Radio Agricultura Seclambras y frecuencia 89.7 Radio Agricultura de Vinchos. Rimakuykulla riki llapa llakichipa wawqillaykuna paniykuna punta qallariypiqa taytanchikpa sutinpi. Kunan tarikullachkanchik 25 septiembre killa, 25 septiembre killa, horanchikpas 8:08 de la noche wawqillaykuna panichallaykuna ñariki kunanqa huk watatawan riki kay septiembre killata huk watatawan kay revista semanal rimariyninchik rikurimusqan, qispirisqan, kay willakuykuna chayachimusqan riki wawqillaykuna cumplikuykuchkan. Ari qallariyninpiqa riki sábado domingo riki todo sábado domingolla riki revista semanal rimariyninchik iskay kimsa horata riki programata ruwarqanchik chaymanta poco a poco riki incluso horanchikkuna más karqa tempranonpas tardenpas sábado domingonkuna karqa programanchik, pero chaymanta poco a poco riki kay evolución del programa nisqan riki chayarimusqanman hina sábado domingo revista semanal y tardillan y kunan tutanñataq riki rimariyninchik informativo rimariyninchik informativo regional, nacional, internacional wawqillaykuna pallaykuna. Bien, kunantaq riki rimarisunchik kay policiamanta, imaynan kay policía riki llamkaykullachkan wawqillaykuna pallaykuna, imaynan kay policía llamkaykullachkan kay Perú suyunchikpi y ñuqapa nisqaykuna cumplikuchkan riki. Ñuqa siempre nirqani kay estadopunim kay delincuentekunataqa uywakuchkan, paykunam rikurichimun nispa, justamente chaymanta rimarisunchik. Pero punta qallariypiqa riki wawqillaykuna pallaykuna kay willakuy chayamun kay provincia de Cotabambas, distrito Mara, ka región Apurímac chaymanta chayamun wawqillaykuna pallaykuna chaypi riki nina rawray riki kachkan riki qayna punchawmanta y chaypitaq 300 300 hectárea nisqanta sachakunata riki rupachkan, pastukunata, qurakunata kay Arancoma urqu lawpi wawqillaykuna pallaykuna, ¿no? Kay comunidad de Pitiq, chay comunidad Pitiqman pertenece chay urqu, chaytas rupakuchkan wawqillaykuna pallaykuna, chaysi riki ña llaqtamanpas kay fotopi qhawachkanchik riki kaypi kay llaqtapa wasin wasa calamina riki kaypi qhawakuchkan ña riki llaqtamanpas chayaykullachkanchik kaypipas igual wasichakuna kachkan. Nichkanku llaqtaman chayaruspaqa wasikunatapas ruparunqachá. Entonces nichkan riki achka wasikunam kachkan peligropi chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna informakamuchkan Policía Nacional, incluso nimuchkankuña y hay daños materiales chay imaninantaq ña hayparunña llaqtaman wawqillaykuna panichallaykuna kay nina rawray riki kay Apurímac lawpi. Y chayna riki wawqillaykuna pallaykuna nina rawraykuna riki llaqtanchikkunapi ña kachkan kay parapas mana tukuchikachamuchkanraqchu tumpa sasachakuykunata qhawachkanchik riki. Mari mari wawqillaykuna pallaykuna chayñata yachasqanchik hina riki kay punchawkunapi warmakuna siempre ruraykuchkanku chay paseos nisqanta riki watan watan chayqa riki kay 23 de septiembre, Día de la Primavera, Día de la Juventud nisqan tupamusqanmi hina riki warmakuna tanto escuela, tanto colegio lluqsichkanku riki paseoman ña kay semanata riki lunesta wakin, martesta wakin y hinallaraq wakin lluqsichkanku, incluso kachkan riki chay. planes de excursión nisqanpi rikaw, incluso viaje de promoción chaykunapas rikaw. Chaypitaq wawqillaykuna pallaykuna chaypitaq riki kaqaya kay sasachakuy pasakurun riki kay Cusco lawpi. Paykuna riki lluqsirqaku como cualquier colegio riki paseoman riki paseoman kuchikya paseakaramusunchik nispanku wawqillaykuna pallaykuna. Y chay provincia Espinar Cusco lawpi kunan kunan punchaw kunan jueves 25 de septiembre. Entonces chay risqankupi wawqillaykuna pallaykuna wañuykarun huk escolar wañukun wañuyta tarikun. Imaynanpi paysi riki iskay warma masinkunata rikusqa qiqipaqta rikaw nadyaq yaykurqaku mana riki atirqakuchu nadyayta chay qiqipachkarqaku chay warma rikuruspan pawaykusqa chay yakuman chay mayuman hinaspan riki hurquyta hurquramun chay iskay warmakunata pero kikin wañukun wawqichallay panichallay. Chaypi nichkan rikaw un cotidiano paseo escolar, como un cotidiano ninchik porque kay paseo kay Huamangapi a nivel nacional en realidad kay paseokunata ruranku chaqay chay tukurun riki kay llakiypi waqaypi wañukuypi wawqillaykuna pallaykuna kay mayu mawka llaqta mayu mawka llaqta chay chaypi riki kay sasachakuy pasakurun. Y paykuna kasqaku del tercer grado del colegio Pedro Ruiz Gallo, chay colegiomanta riki paseaq rirqaku del colegio Pedro Ruiz Gallo. Y kay warma riki warma masinkuna yanapasqanpi wañukun. Mana paytaqa pipas atirqachu yanapaykuyta, más bien pay salvaron chay iskayta, mana chayqa riki chay iskay wañukunman kara mana paychu sino compañeron de estudionkuna estudio estudiaq masinkuna rikaw. Ministerio Público y Policía Nacional riki ñataq wichakuchkankuña imaynanpi chay warma wañukurqa chayta riki pero aquí ya kay willakuyman hina riki ya yacharunchikña imayna haykaynanpi wañukusqanta pero igual paykuna riki taqwichakunqakuraq a propósito pues wañurachinkupas llullakuwachkanchikpas kay willakuqkunaqa nispa ya chaykunata riki siempre qatipanqaku wawqillaykuna pallaykuna. Y seguramente kaywanqa ña prohibimunqakuña riki prohibimunqakuña amaña paseokuna kachunñachu nispa riki porque imapas kayna accidente sasachakuy kan hinaptinqa imam pasakun siempre prohibinakuy riki prohibinakuy wawqillaykuna panchallaykuna. Ma rimari riki ma rimari kay programallanchikpi chayñataq riki Limapi kaqay riki kay semanata kay semanata grupo grupo riki transportistakuna claro de manera ima niswantaq kay informal nisunchik de manera informal kaqay kunanpas ma bloqueo nisqanta ruwaykunku mana parochu kayqa mana protesta, claro es una protesta pero kay bloqueo nisqanwan mana parowanchu. Imataq chayqa? Chayqa transportistas de San Juan de Luricancho paykuna riki manan chay extorsionadorkunata amirunkuña riki sapa punchaw pagachkanku riki sapa punchaw y mana pagayta munankuchu hinatinqa wañuchinakuy riki wañuchichkanku choferkunata paykuna lluqsiykamunku calleman hinaspas carronkuta riki lliw chakaykunku wawqillaykuna pallaykuna claro paykunapa hatun carron kaylawan waklawan carrota lliw chakaykarinku y chaynata chay protestata ruwaykullanku kay vías de San Juan Lurigancho, o sea, San Juan Lurigancho riq carrokuna chay protestaman riki yaykuykullasqaku. Y huklawkunapipas kay pasakuchkan, huklawkunapipas transportistakuna riki, incluso policiakuna riki chaqay hasta foto papelitakunata tomaykarinku riki, chay este multata chayaykachinanpaq riki, chaywan gobierno riki vengakuchkan riki, chay paro ruwaqkunata o protesta ruwaqkunata, mana parochu kayqa sino protesta. Y qayna punchaw qayninpapas igual pasaykurqa, pero chaypas protesta, mana parochu sino protesta. Pero gobierno riki vengakuchkan kayna nawan riki, kayna foto papelitawanñataq. Kunan riki rimarisunchik justo policiamanta wawqillaykuna pallaykuna kay noticias nacionales quizás chayllamanta rimasunpas. Imaynanpi, porque ña ñuqa wawqillaykuna pallaykuna nirqaniña kay gobierno kay tirukukunamanta qallarispa chay año 1980 chay watakunapi nini rikaw pitaq rikurichimurqa gobierno. Pero mana kikin gobierno sapallanchu, sino con apoyo de la CIA, de de DEA, del internacional kay Estados Unidos, chay agencias secretas paykunap yanapasqan y diferentes organizaciones kunapa yanapasqan, porque ima armawantaq paykuna chay problemata rurarqaku chay año 1980pi. Porque chay tukukuna purirqa sumaq sumaq pachasqa militar hina o policiakuna hina pachasqa pasamontañayuq, revolverniyuq, chay llapa chay hatun armayuqkuna, armamento de guerra. Imaymantataq chay armata conseguiqku? Icha mercadopichu kachkan como papa rantina, arroz rantina, gaseosa rantina, armakuna rantiykunapaq. Kay armata rantiykusaq una docenita, a ver, señor caserito, vende una docenita de rifles, una docenita de AKM. Manami wawqillaykuna pallaykuna. Chay Abimael Guzmán, chay llapa camaradankunawan chay llaqtan llaqtan purikuna pikuna chay karqa. Son organizaciones criminales financiados por el Estado, por la CIA de Estados Unidos. Chay kachkan. Mana creewaspaykichikqa kay kunan kay internet kachkan taqwichakunaykichikpaq wawqillaykuna, hay testimonios, hay planes de trabajo, planes secretas. Imaynatan kay Estados Unidos llaqtakunata sirichin como kay Venezuela, kunan Venezuelata mana chay terrorismota atinchu Venezuelapi kunan ruwaruyta. Chaykunata qallaramun chaqay chay Tren de Aragua, Tren de Araguatapis unanchasqa Estados Unidos, imapaq kay gobierno venezolanota sirichinanpaq. Pero kay gobierno venezolano más hábil hinaspa riki hapirun chay wiraquchakuna hinaspa riki qallaramun ripuychik ripuychik kay Venezuelamanta nispa, chaymi kay Perúman, Estados Unidos huk lawkunaman ripukunku como ña riki yachachisqaña, armasqaña, equipasqaña, bueno chay extorsionpi riki llamkapukuchkanku chay Tren de Aragua. Pruebas hay en internet maskaychik, claro, internetpiqa manaya lliwchata imam kaq munasqanchik tarisunchu, kachkan llullakuna, kachkan chiqapkuna, chiqap kachkaptinpas manam chayqa llullam, en fin. Manaña riki mayqin creenapaq hinapas kanchu rikaw willakuykuna. Nirikaw chaqaya kachkanmi huk historiakuna incluso en YouTube. Imaynatam gobiernota sirichinki? Ahí están los procedimientos, los pasos, primer paso, segundo paso, tercer paso. Primer paso, simplemente gobierno llakitaraq amenazayku, señor gobierno. Primero yaykunku Banco Mundial llawarqa, Banco de Desarrollo Mundial chaychu o Banco Mundial, porque achka chay bancokunapas mana chullallachu. Banco de Desarrollo Interamericano, cantidad de bancos especiales kay gobiernokunapa rurasqan chay chay elite nisqanpa rurasqan paykuna primero nispa prestasayki qullqita, hinaptinmi qam chay prestasqay qullqiwan imatapas ruranki nisunchik ya mana chay qullqita munasqam gastakunanpaqchu, sino ya determinado imapapas ya proyecto proyecto ahí está proyecto Río Kachi chaypaq prestasayki qullqita, pero ichaqa chay qullqi mana chayamusunkichu, sino ñuqayku pagasaqku empresaykuman, chay empresa ruwapusunki. Y chay empresas corrupción, todo chay qullqita tukukurunqaku rikaw, hinaspa ña nigo ya gobierno chaqaya kay Río Kachita ruwarapuykiña, kunanqa debewanki, pagaway, chaymi chay deuda riki wawqillaykuna palaykuna. Perú llaqtanchik deudawan kachkan chaqay tayta Vizcarra prestakaramun aw pachak wata paganapaq. Chay Banco Mundialmanta riki aw chay COVID chay vacunakuna rantinapaq pachak watan debisqa debikusqa kachkanchik nichkanchik aw. Mana ñuqachu nini, sino chaqay kachkan riki aw publicasqa wawqillaykuna palaykuna. Ya. Chayta mana munankichu hinaptin ya amenazamusunkiña. hukaqninta wañurachinqa chay chaypi chayna mana kasuchakuqta ya. Qhawachkankichu a gobierno de tal país, tal país kayta ruwaruniku wakta ruwaruniku yanqataq chay pasarusunkim. Mana chayta kasukunqachu hinaptin ya organizaciones de terrorismo o delincuentes, asaltantes, kayna tukuy rikchaqna rikurichimunku. Mana chayta kasunkichu, allá, mana kasukunkichu, aw, ¿qué tal? Aw, allin qhari bloqueos, bloqueosñataq qallakaykamun. Chaymi que este Venezuela riki bloqueado riki, bloqueado por todos lados. Chay huk watakuna manachu rimachkanchik, manam Venezuelamanqa ni chulla awqapas yaykunchu ni lluqsimunchu nispa. Ah, pero chaymanta riki antes kay guerra Rusia Ucrania chay beneficiaron, hinaptin riki Chinaman chayakaykamun llapa chay maquinaria hinaspam reactivarunku riki llapa kay petróleo chay refineriakunata kunanqa riki Venezuela rantikuchkanña riki petroleonta. Chaymi paqway manaña qullqiyuq kaptin riki manaña qullqi Venezuelapi karqañachu paqwaycha porque petroleollawan paykuna riki aw. Hinaptin llapa runa ripumurqa riki hinaspa gobiernomanñataq riki llapa medio de comunicación, no, gobierno tiene la culpa, Maduro tiene la culpa, Chávez chaykunam chay huchayuq, ya ves, ese es socialismo, ese es comunismo. ¿Oh? Entonces chayna pasuskuna kachkan chay kikinkupa publicamusqanku, claro, mana kikinku kikinkuchu, sino chay ukumanta lluqsimuqkuna publicaramunku riki. Kayna, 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 kaynata gobiernotaq sirichaykachina, ¿ah? Terrorismo contra terrorismo, inteligencia contra inteligencia, es fabricado por mana paykuna, ah, kaytay ruwarusaq, waktay ruwarusaq. Tukuy chay planta imaynata ruranku, chaqa nirqani ñaw, punta para pasaq willakuykunapi, chay plan de accionkunata ruranku, cientificokunata muntuykus huñu, cientificokunata qayaykun, ya, ven, 200, 300, 1000, 2000 científicos huñurun rikaw, científicos, especialistas, politólogos, constitucionalistas, sociólogos, etcétera, etcétera, etcétera. Waranqanpi científicos huñurun. Hinaspa rura imaynatataq a ver llaqtata mana paqway gobierno kasukuptin sirichiswanchik. Ya, primer plan kayna, segundo plan, mana paykunaq chay plantaq ruwamun rikaw chay gobierno umanta raskakuy, ah, kayta ruwarusaq. Ah, si ninqa, no, kayta ruwarusunchik wakta, no, no, no. Chay kay problemakunata ruranku a propósito kay cientificokuna piensasqan, chay piensasqankuta qillqarunku, kayta kayta ruwaspam, sociólogo ninqari kaynanpata, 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 chaymi chay estudio socialkunata ruwanku riki. Kunan ultimopi manaña riki chay terrukuta riki atinkuñachu ruwayta riki, aw? Hinaspan imataña rikurichimunku? Delincuencia, crimen organizado. Y ñuqa nirqani kay actualmente kay crimen organizado kay Perú suyunchikpi kaqta, kay asaltantes, sicarios, asesinos, cobrador de cupos, etcétera, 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 gobierno ponen financian nispa wawqillaykuna pallaykuna. Ichaqa chay rimasqay kunan cumplikuchkan, por la boca del mismo delincuente wawqillaykuna pallaykuna. Chayman yaykusunchik. Kunan punchaw, qayna punchawchu kanpas, hapirunku Paraguaypi wawqillaykuna pallaykuna chay monstruo nisqan delincuentita payta riki kay Perú suyupi rikaw, paymi chay sicario, chaymi asaltante, chaymi riki llapa empresariokunata secuestraspan riki aw cobrakurqa qullqita. Anchay runata hapirunku mana kay Perúpichu sino wak Paraguay llaqtapi. Sí, es cierto, kay Perú suyupi riki paypa sutin riki ancha maskasqa karqa porque hinaspa riki aw ña escaparon huk law llaqtaman chay Interpolman riki willaykunku como manera regular aw limpiakunankupaq mana riki hapiyta munaspachu simplemente chayta ruwasunchik yanqa mana chayqa riki kay programapi nisqaypi hinapi riki gobierno culpable may qatikachankuchu chay delincuentekunata nispa tumpawasqanchik mejor ya Interpol, Interpol ña riki solucionakunqa. Hapirunku chay monstruota wawqillaykuna, hapirunku. Y paypa testimoniontam kunan riki uyarisunchik, a pesar que quizás qamkuna chay redes socialespi ña uyarichkankichikña, no sé, imaynaya kaynaya, pero wawqillaykuna pallaykuna, kunan kaypi riki analizasunchik. Primero, ahí está. A ser debidamente investigado. Kay general Oscar Arriola, chay monstruomanta riki, chay monstruo sutin riki Eric Moreno, sino simplemente alias nin, chay apodon, chay chapa ninchik, chayllami chay monstruo, manami chay monstruo sutinqa, manataqmi feo feo runachu chay monstruo sutichan, sino pay riki chay chay apodota riki siempre, hasta ñuqapas amiguchaykunawan riki apodo churanakuniku, ya tú vas a llamarte tal, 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 tal. Y siempre, riki, siempre mana riki chayqa pandilleropas, sino siempre apodokuna churapakunchik, ahí está, alcalde de Vinchos, padrecito ninku riki, y uklawkunapis. Ha caído con cuatro equipos de Relevancia. Ha caído con cuatro equipos de telefonía móvil, vale decir con cuatro teléfonos celulares, que van a ser debidamente investigados. Se les va a extraer de manera forense los datos con alta tecnología, con tecnología de punta. Y ahí se va a establecer todas las comunicaciones a través de cualquiera de las aplicaciones, de cualquiera de las formas, inclusive si las ha borrado. Las direcciones IP, la información complementaria, la observación, vigilancia y seguimiento de la persona que llega hasta San Lorenzo, nace de la policía peruana, de los buenos policías. Por supuesto que puede haber un desviado por ahí que va a ser capturado y va a terminar en la cárcel. Así que sería un contrasentido afirmar de que nosotros, siguiendo a una persona desde acá hasta Paraguay y proporcionando direcciones IP con lo que se viene comunicando, al mismo tiempo alguien va a dar una información para que eso fracase. Por supuesto que puede hacerlo alguien que está ligado a una organización, pero con una información a la cual no tendría la precisión. Sí, una sospecha. Si alguien sale de una unidad, dice, ten cuidado porque están saliendo de una unidad y pueden ir por ti, pero pueden ir por 1000 personas más. Kaynata riki nin, ya kusisqa hina, ari ñuqaykum hapiruniku nispa, manam. Manam kayta aclarasunchik wawqillaykuna, manam policía peruanachu hapirun chay monstruotaqa, mana, manam. Hapirun policía de Paraguay. Chay hapiruptinku imanintaq kay monstruo wawqillaykuna pallaykuna, imanintaq? Kunan chayta ñataq uyarisunchik rikaw. A ver, audio. Miguel Marín, personas que tienen arregladas a toda la policía en Perú. ¿Son personales de la policía de Perú? No, son criminales, pero les pagan a la policía. ¿Por qué? No soy una persona santa, y lo dije muchas veces, pero tampoco soy partícipe de los demás secuestros que se realizaron en mi país. Acerca de esa niña de 12 años que habla también el código rojo de Interpol. Niña de 12 años. Sí. No entiendo lo que me quiere decir. Secuestros que se cometieron en Perú, empresarios transportistas, niñas. Lastimosamente en mi país existe la corrupción, señorita reportera. Y tengo muchos enemigos que toman mi nombre para lucrar. ¿Quiénes serían sus enemigos? Mis enemigos son Jorobado, Miguel Marín, personas que tienen arregladas a toda la policía en Perú. Dice Jorobado y Marín, personas que tienen arreglados a toda... Pitaq chay Jorobado, Marín, otros delincuentes, igual que el monstruo, o más peores todavía. Paykunam chay Limapi riki sapa punchaw asalto, sapa punchaw secuestro, sapa punchaw sicariato. Ah, paykunam chay riki wawqillaykuna ruwaqkuna, manachu kikinku personalmente, sino paykunapa runankuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Y kay monstruo kara parte rikaw, hinaspa riki payta riki, pay riki ayqikusqa rikaw, ayqikusqa Boliviaman, Boliviamanta Paraguayman, chaypi yachachkaptin riki kunan hapiramunku riki wawqillaykuna. Kikinpa rimasqanpi hina rikaw sutiyta a veces utilizanku hinaspam sutiypi ruranku. Chaymi ñuqata riki maqta maskasqata riki churaruwanku. Nichkan rikaw, ay, lamentablemente en mi país nichkan, en mi país nichkan, porque mana kay Perupichu hapirunku, sino Paraguaypi hay policías corruptos, wawqillaykuna pallaykuna. A ver, hasta tukuchaykuchun. ¿Son personales de la policía de Perú? No, son criminales, pero les pagan a la policía. Porque eso... Son criminales, pero les pagan a la policía. ¿Para qué? Para que la policía los cuide. O sea, chay criminalkuna pagaykun policiaman y policiakuna chay criminalkunata cuidan. Chaymi que kay policiakuna wawqillaykuna mana ñuqanchiktaq cuidawanchikchu. Mana limeñukunata nitaq kay norte, pero norte pero tayta Plata como canchapa llaqtanpi, chay César Acuña paypa llaqtanpi. Cada rato secuestros, asesinatos, tukuy delincuencia riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay delincuentekuna pagaykun policiaman, hinaptin riki mana policiaqa llaqtataqa defendinchu, sino chay delincuentekunata. Y corruptokuna kay congresopi kaqkunata y chaynataq kay ministeriopi kaqkunata pagaykun, paykuna leyta ruwaykapun paykunapaq. Y paykuna riki como runanku rikurikurun wawqillaykuna pallaykuna. ¿Son tus enemigos? Por posiciones en su momento. Ustedes son personas inteligentes y vieron mi captura anoche, la manera como yo vivo. No tengo ni un ropero. Yo decidí alejarme de esto hace mucho tiempo, pero lastimosamente mi pasado me condena. ¿Por qué está aquí en Paraguay? Por mi seguridad, por mi vida. ¿De quién está corriendo usted? De mis enemigos. ¿Hace cuánto que está aquí en nuestro país? 2 años. Se me culpa de la muerte del policía de Brasil. Jamás nunca pisé tierra brasilera. Estuve en Bolivia, en Santa Cruz, y de ahí vine a Paraguay. ¿Aquí tenía algún tipo de protección de algunas autoridades paraguayas? De nadie, señorita reportera. De nadie. No ha habido protección en Paraguay, pero sí protección de la policía del Perú. Arí kaypi riki mana chay testimonio completo chata conseguiykunchikchu, sino son extractos. Entonces chay extractokunata riki ñawinchasunchik wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay kunan kay monstruo riki willawachkanchik imayna kasqanta wawqillaykuna pallaykuna. Delito. Ni tampoco. Yo aquí no cometo ni una clase de delito. Ni tampoco estuve involucrado en la muerte del policía en Brasil, porque jamás estuve allá. Y referente a los hechos de secuestro que se le involucra a usted. No soy una persona santa, y lo dije muchas veces, pero tampoco soy partícipe de los demás secuestros que se realizaron en mi país. Acerca de esa niña de 12 años que habla también el código rojo de Interpol. Niña de los 12 años, sí. No entiendo lo que me quiere decir. Secuestros que se cometieron en Perú, no. Empresarios transportistas, niñas. Lastimosamente en mi país existe la corrupción, señorita reportera, y tengo muchos enemigos que toman mi nombre para lucrar. Nichkan riki sutiwan wakiq riki ñuqa monstruopa runanmi kani o monstruom kamachiwan nispas incluso nin monstruo, kay monstruo kikin monstruo. Incluso tay tecnologiatas utilizaykunku hinaspa riki kunanqa riki facillañam chay tecnologiawanqa riki ima videokuna ruraypas hasta iku ruraypas kaypi ña pruebaranchikña kay programanchikpi riki. Y kaypi según kay willakuyman hina wawqillaykuna pallaykuna es grave, grave su kachkan wawqichalay panchalay. Kay, a ver, uyarisunchik, uyarisunchik, kayman hina comentasunchik. Ahora la policía peruana le advertía también de algunos allanamientos que iba a realizar la policía aquí de Paraguay. Siempre. Ahí está. Reportera riki hay kay Paraguaypi periodista tapuchkan policía peruana yanapasurankichu kay Paraguaypi kachkaptiki yanapasurankichu siempre. Ahí está. Kaypi claro y claro nichka policía protegen kay monstruota mana kay monstruollachu sino a todos los delincuentes del Perú, sin excepción. Chaqaya qawachkanchik riki kay hayninpa pasaq killapi manachun kay Churcampapi asaltarusqa chay puka carro, puka carrochawan asaltarusqaku hinaptin qatipanku chay comisaría cercanpi kachkan hinaptin riki qatipaspa chaqay chay asaltasqan carrota tarirunku chay comisaría qipanpi. Y chaypi rimarqanchik riki chay asaltante chay comisariapi según chay testimonio hina riki samapakusqaku utilizaban la comisaría pa como hotel. Más seguro. Ni hukla, mejor que hotel, porque hotelpiqa riki huk asaltante masipas imanarunqayka. No, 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 mejor me voy al hotel, cuidado por mis amigos policías. Y de pasito, ahí está la propina, kaytam ganaramuni, kay kayta riki cada uno. Más tranquilo. Kaypinchika. Policía peruana yanapasurankichu kay Paraguaypi kachkaptiki siempre. Siempre. Hinaptin kaywan ima nichkantaq? Ama hapinankupaq protegirqa policía peruana. Quizás kay Arriolapi ñaqa qallariyninpi rimasqanpi hinapas quizás no todo, siempre hay uno que otro policía chaqa nichkancha 70% de los policías son corruptos, 30% kachkan chay policía, anchay 30% riki, quizás riki llamkachkanku allinta, pero 70% del policía es corrupto. Mana ñuqachu nini, sino encuestas internacionales chaytaqa nin wawqillaykuna panillaykuna. A ver, kayta uyariykusunchik llapanta. Ahora la policía peruana le advertía también de algunos allanamientos que iba a realizar la policía aquí de Paraguay. ¿La policía peruana te advertía de los allanamientos? Sí, siempre. Ajá, siempre. A ver, kaqlla uyarisunchik wawqillaykuna panillaykuna. Ahora la policía peruana le advertía también de algunos allanamientos que iba a realizar la policía aquí de Paraguay. Siempre. Siempre. ¿Usted recibía información de la policía peruana? Siempre, señorita. Esa era su mayor protección. Así es. Lastimosamente en mi país existe la corrupción, señorita reportera. Tengo muchos enemigos que toman mi nombre para lucrar. No soy una persona santa, y lo dije muchas veces, pero tampoco soy partícipe de los demás secuestros que se realizaron en mi país. Acerca de esa niña de 12 años. Hasta siempre, la policía siempre protegía a este delincuente. Kikinpa simintakama, claro, kaytaq kay policía peruana ninqa, uyan tapasqa, kaypi tapakusqaku, imapaqmi taparunku kay uyachantaqa, kay ima waka yana mantelwan riki lliw taparukusqa, hinas chay ukullamanta rimachkan. Chayqa huk kaqnin, ese es mentira ninqakuñaya, pero kay kunan mismirikuchkan wawqillaykuna pallaykuna, esta es la corrupción. Esa es la corrupción, wawqillaykuna pallaykuna. Imapaqtaq, a ver, kay gobierno, kay policía uywakun chay delincuentekuna, paykunataraq protegen. Chaymiki qam rinki o ñuqa risaq, pipas rinqa denuncia kay tal asaltante, kay tal, kay tal. Ya qillqayta qillqarunqakuchik chaypi, pero mana ocupakunqakuchu, riqsinkuña pim may kasqanta. Ya paymi chayta rurasqa, ya. Ya dejamos, ya. Rinki, maskachkan, sí estamos buscando. Si estamos maskachkaniku, mana tarinikuchu, maypi chay pakare, rikuruspaqa, tariruspaqa, willamuwankiku ya, nisparaq. Chayndara, wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, kaypi, policía del Perú cuidaba a su delincuente, wawqillaykuna pallaykuna. Policía del Perú cuidaba a su delincuente. Kikin monstruo chayta willawachkanchik, wawqillaykuna panchallaykuna, kikin monstruo, kikin delincuente. Pero pay ninchik, oh, kunan rimasqanpi riki, ñuqaq kunanqa chuyay chuyayñam kachkani, manañam chaypi ocupakuniñachu. En el pasado hice, chaymi qatikachawachkan. Manataqmi santo y santo y runachu kani. Nispa rikaw. A ver, vamos a seguir escuchando más de su testimonio. Kay hapisqankutaña. De El Monstruo, un criminal con pedido de captura internacional que fue localizado. Wawqillaykuna pallaykuna, kay noticiaqa chayamuchkan desde ABC TV de Paraguay. Este no es, si bien es cierto que hay Canal N y Perú 21, chaykuna riki. Claro, casi mayoría de los medios de comunicación manaña pakayta atinkuñachu, porque es noticia, pues, noticia. Todos quieren tener su primicia, pues. ¿Ya? Todos quieren tener su primicia. Ñuqa primicia raykuchu wawqillaykuna pallaykuna, sino kaypiqa chiqapchachkanchik. Ñuqapa rimasqay chaqay delincuenciataqa pim uywakun, pim rikurichimun, pipa protegisqanmi, pipa mantenisqanmi, Estado, wawqillaykuna, ahí está, pues, ahí está, claro, más claro que el agua. No puede ser. Entonces, imata ruwananchik kayta organizarnos pues, ¿no? Llaqta runa riki organizakuna wawqillaykuna pallaykuna, pues nuestros ronderos, ahí está pues nuestros comités de vigilancia, ima sutikunawanpas riki wawqillaykuna pallaykuna riki, rondas urbanas, o seguridad ciudadana, ahí está. Comité de Seguridad Ciudadana, a ver, kay llaqtakunapi, llaqtanchikkunapi organizasqa kachkan chayntakama, pero mana policiaman entreganachu, policiaman entregaykunki, paykunaqa protegenqa. Ya kaypi detenisqaykunas kachaykunqaku. Mana policía atinqachu kachaykuyta, ahí está pues sus fiscales, sus jueces kachaykachinqa. No hay pruebas, no hay elementos de convicción. Así que kay reporte chayamuchkan desde el periodismo de Paraguay, canal ABC TV de Paraguay. Chaymantam chayamuchkan kay willakuyqa. Así que podemos repetirlo todo en su totalidad. A ver, paykuna imaynatataq kay monstruo nisqan hapirusqankumanta willakuchkanku. A ver. Algo así es como operaba la banda de El Monstruo, un criminal con pedido de captura internacional que fue localizado y detenido por la policía de Paraguay anoche. Increíblemente. O sea que desde la propia policía de Perú casi frustraron la detención del monstruo. ¿Por qué? Porque anoche estaban los policías paraguayos que ya le tenían ubicado, estaban pidiendo documentaciones a Perú. Pero camino ahora está el documento necesitamos para formalizar la detención. Increíblemente, momentos después, el monstruo recibió aparentemente una llamada y desesperado intentó salir de la casa y empezó a buscar un nuevo lugar para alquilar. O sea, desde Perú le habían avisado que prácticamente ya estaba rodeado y le advirtieron que su captura era inminente. Lo mismo que pasó ya dos veces anteriores en Paraguay. Ya lo habían buscado en marzo y luego en junio, pero en ambas oportunidades aparentemente gozó de la complicidad de policías de su país. ¿Qué es lo primero que él dijo cuando le agarraron? Ya, kay cortachaykusunchik. Ñas punta killakunata marzopi chay qatiqnin killapi ñas kaqlla, igualito que lo que pasó con Abimael, Abimael Guzmanta, hapinankupaq ña corralasqakuña. Ya, hinaptin tayta Albert Fujimori willanku riki ya, hinas ya, pay preparakun riki ya, hamuchkaniñam suyachaykuwaychik ya, falta una cuadra ya chayaron, hapiq rinku kanñachu. Abimael Guzmanta escaparach kikin Alberto Fujimori escapachirqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaymiki chay nataq riki chay Gonzalota hapirurqaku Alberto Fujimori vacacionpi kachkaptin, chaysi hapiruptinkuqa yanqaña locoyakusqa, pero manaña riki imanakuyta atirqaña, ya que se hace ya está preso ya pues. Igualito ha pasado con el monstruo. Kay monstruo más willasqaku, por ejemplo, chisi hapinankupaq ña willaykusqakuña, ya te han corralarusunkiña, ya ayqichakuy, ayqichakuy. Y mana chisillachu, sino chaqay punta killakunatapas yaqa iskay kimsa kutitaña hapinankupaq listuchallaña kachkasqaku, hinaptinsi kikin kay policía peruana chay misterima ninchu ha frustrado ima ninan chay willaykusqa riki, oy ayqichakuy, ñam corralarusunkiña, ayqichakuy. Chaysi chisipas ayqinanpaq kachkaptin kay policía paraguaya riki intervinieron. Entonces, sichum Paraguaypi chayta rurachkanku wawqillayku, mana kay policía paraguaya hapinanta munanchu, policía mismo. Aquí en Perú más fácil, pues wawqillaykuna, pallaykuna, chaymi chay tayta Cerronta riki mana hapinkuchu, chaymi mama Boluarte riki ayqichirqa hina carro presidencial chay famoso cofre nisqanwan wawqillaykuna, pallaykuna, kikin ayqichirqa. Hinaspa manan cofrechaywanqa rirqani visitakuqmi, watuchakuqmi, pasyachakuqmi, kayta familiaymanmi rirqani. Nisqa rinayqa mana chay hinalla imapas pasawanmanmi nispa qiwirqa. Ta pues, kay Perúpiqa más difícil kay delincuentekuna hapinankupaq wawqillaykuna paykuna, ¿por qué? Si mismo policía peruana waka Paraguaypi chay monstruota cuidachkan, ayqichichkan, qayaykun teléfonowan ya, señor monstruo, ya, hapisunaykipaqmi ña corralasqaña kachkanki, ayqichakuy. Y chisi riki mana atirurqachu ayqiyta kay monstruo. Y lo dice la misma prensa paraguaya kaytaqa rimachkan. Policía peruana achka kutitaña hapinankumanta ayqichin. Digo, sí, yo soy el monstruo. Le dijeron, ¿está detenido? Le dijeron. No quiero decir nomás que la policía de mi país es la más corrupta del mundo. Y todo lo que pasa en Perú, ellos me culpan a mí. Hey. Estaba viviendo con una novia paraguaya que no es la misma por la cual la habían detectado en Paraguay. Él tenía una esposa peruana con la madre de sus hijos, pero después también tenía una novia paraguaya a la que le enviaba plata acá en Paraguay. Y por eso se pidió que él podría estar en Paraguay. Eso fue en marzo de este año. ¿Qué pasó en marzo de este año? Pillaron que estaba viviendo en una casa de Luque. Y cuando la policía de Paraguay iba a ejecutar la operación, pidió a Perú que envíen la notificación roja, la orden de captura internacional de él y de su mujer que estaban juntos. ¿Y qué hizo Perú? Sí, sí, ya enviamos enseguida. No, pasaron 1 hora, 2 horas, 3 horas, 12 horas después y no había respuestas desde Perú. Para cuando la policía fue a entrar al domicilio, el monstruo y su mujer ya habían escapado. Y de hecho, registros de aquello quedaron en las grabaciones del sistema de circuito cerrado. Round 1 en Paraguay. Cuando la policía paraguaya pidió documentos a Perú y le iban a agarrar, extrañamente, puro que salieron. O sea, primera vez por lo visto que le llamaron, la primera vez en Paraguay que le llamaron desde Perú, le dijeron, te van a agarrar. Estamos atajando la orden de captura que nos pidieron. Eso es lo que cree la policía, porque mientras ellos se preparaban para entrar al domicilio, grabaciones del sistema de circuito cerrado enseñaron que la pareja salió del lugar. Round 2 en junio pasado. Vinieron 2 policías peruanos a Paraguay. Estuvieron con policías paraguayos haciendo una tarea de vigilancia. ¿O recorre Higuay? Y ubicaron aparentemente en J. Augusto Saldívar una casa donde podría estar el monstruo este. ¿Qué pasó? Los policías peruanos le dijeron a los paraguayos, ya no vamos a Perú. Ya, Europa, nos vamos nomás, muchas gracias por todo. Ya, Rojoma. Al día siguiente, esos 2 policías peruanos fueron demorados en J. Augusto Saldívar mientras hacían vigilancia, pero con agentes de la Senad. Algo así es como operaba la banda de El Monstruo. Algo así lo que operaba la banda del monstruo. Ahí está, policía peruana. Lo más gracioso que llegó en Perú mantarín policía paraguayta. Supuestamente chay monstruo hapiq. Chayaron Paraguayta policía peruana hinaspa riknin señores policías paraguayos. Perú mantam hamuchkaniku chay monstruota hapiraysiwayku ama hina kaspa nispa kuyay simichanwara. Chayaron hinaspa riki cuidanku riki wak wasipim kachkan, cierto wak wasipim, a ver cuidasunchik wak lluqsimunqa yaykun sutilla no y chaypi riki cierto kasqanta musyarunku. Hinatin riki ña preparakurunkuña ña policía peruana, policía paraguaya riki ya narunkuña, musyarunkuña hinatin policía peruana riki nin, bueno, gracias señores policías paraguayos, ripukusaqkuña, anam timpuykum kaypi kanaykupa tukurun, pasakusaq nispa. Pasakunku hinatin chaypi riki demoranku, porque imaynanpi chayta nin, porque policía paraguaya riki mañaykun orden de captura, orden de captura Perúpi orden capturaykichik may chayta ya quykuayku. Ay, maskaramusaqku nis, manan tarinikuchu, rirusaqku Perúman, chaypi mañaramusaqku. Chaykamaqa monstruoqa ayqikusqaña chay wasimanta, ya, ya no estaba ya. Entonces, es policía chay hapiq riqa mana hapiqchu risqa, imamanmi risqa? Monstruo cuidaq, ama presuchanankuman, ama hapinankupaq cuidaq. Ah, ahí está. Los peruanos, ¿qué dicen al respecto? Imanintaq jovenkuna? Permitir eso. Ellos lo administran. Ellos administran el crimen organizado y entiéndase. El ejército, la policía brinda las armas a la gente delincuente. El narco es brindado por el BRAE, por la gente del ejército, ¿entiendes? Policías coludidos con la delincuencia. Están atrás, están atrás. Por eso se ríen, por eso no. Cuidado con las velas. Muy buenas noches. Ahí está, pues esos son pues, los jóvenes. La policía peruana brinda arma a los delincuentes. Ñuqa kaypi nirqani kuti kutirispa. Ahí está, pues. Kaypiqa manan riki wawqillaykuna pallaykuna. Kaypiqa yanqakunataq rimanchikchu. Ima rimasqanchikpas previo análisis. Suma sumaq. A veces tarichakunchik riki pakasqa willakuykuna, chay a veces nikichu kaq pakasqa willakuymi. Y ahí está, pues, chiqapchakuchkan kay rimasqay wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi kay programata qallayarqanchik justamente chay terrukukunamanta rimaspa rikaw. Pim chay terrukukunata kay Perúpi rikurichirqa. La misma CIA, pues. Gobierno peruano tarik niyku, gobierno peruano. ¿Ya? Objetivo imataq karqa chaypi. Chaqa nichkanchik, Velasco miki llapa imantapas kitarapurqa riki allpanta qallaykus, allpata entregaykurqa llapa peruano masinchikkuna, campesinonchikkunaman, llapa empresakunata nacionalizarurqa, hinaptinmiki por venganza chay problemata rikurachimurqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay tukurun chay problema imawan Alberto Fujimori lliw kutiykachipuptin, lliw lliw chay llapa imantapas chay empresakunaman kutiykachipurqa, pero huk cuentowanña. Famosos convenios y famosos convenios ley chay sutiwan hinaspa chay famosos concesiones chaywan. Chaymi chay llapa imapas kunan paykunapa makinpi. Mana peruanoqa dueño kanchikchu imapas. Aunque kachkanraq riki huk iskay cosachakuna parte salud, educación chay kachkanraq. Porque educaciontapas privatizaytaña munarqaku totalmente. Y kachkanraq riki algunas instituciones, por ejemplo, Petroperú kachkanraq riki. Pero wakinqa ya regalakusqaña prácticamente. Karqa línea aérea, Aeroperú, Aerocontinente, Fawcett, chay kimsata chinkarachinku wawqillaykuna pallaykuna. Aerocontinente dueñonmi narco nispa dueñonta tumpaykunku. En realidad chay chilenokunataq chay LAN Chile chay fabricaqkunataq narcopas kasqa, igual narcokuna. Aeroperú, Fase chay bandera peruana chayta igual rantikurun Alberto Fujimori kaw. Chay sutiwanñam llamkanqa riki kay mexicanokunaman quykun rikaw. Mexicanokunam chay sutinchikwan llamkanqa paykunaña administrachun. Mexicanokuna rantirun chinkarachin. Y kunan imaynanpitaq kay delincuencia kaqlla kutiriykamun. Chay Alberto Fujimoripa rantikusqanmi wawqillaykuna pallaykuna chay regalakusqan chay concesiones aw 20 30 watapaq regalakusqanmi ña cumplikurunña. Chaymi chay tayta Castillo que chay concesionkunatam kunan riki analizaykusunchik qawaykusunchik hinaspami aw Perú suyu más beneficiakunapaq chay concesionkunata riki aw vamos a arreglar. Llapa empresakunata riki pagaychik deudaykichikta. Chaymi Alberto riki Castillota Pedro Castillota riki palaciomanta hurqurunku. Por querer cobrar impuestos y por querer chay impuestokuna pagay chayñata chay concesiones chaykunatan revisaykusunchik hinaspam ya kaqllaman concesionaytaq concesionasun pero con mayores beneficios para Perú. Y kunan kay mama Boluarte upallachalla kaqlla regalachkan. Lliw regalakurun chay chay concesión chay tukusqakunata. Imaynanpi kay delincuencia entonces rikurimun? Kay delincuenciawan riki chay llapa empresakuna más barato cuestan. Ay, Perúpiqa, ay, sasa chay, por ejemplo, mineriata concesión, no. Conflicto, mucho conflicto minero. Más barato quway. Porque perdesaq riki tiempo, a veces paropas karunqa, imapas karunqa, conflicto minero, fracasasaq, no, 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 mucho no, no. Porque mana chay conflicto minero kanchu, ni paro kanchu, mana kay delincuencia kanchu, mana kanchu chaykunatinqa no. Presionqa tanto, son 1000 soles y punto. No, conflicto minero, no, no, 500 llaña vale, no, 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 mucho problema, no. Munaspaykiqa 100 o 50 llapi, o sea, chaynata barateakunku riki wawqillaykuna pallaykuna chaypaqmi kay delincuenciata rikurichimunku. Kunan, policía, Sanabria nichkan rikaw, allan monstruo rikaw, acusaykaramun. Llapa policiam ñuqataq cuidawarqa nispa, hinata imanintaq chay Sanabria? No, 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 no. Ama creesunchu, imaynam delincuentetaq creesunqa. Chayqa llullakuchkanmi, yanqam ñuqaykuman tumpawachkanku. Yanqatam nichkan, ama creechikchu paytaqa, ñuqayku policía peruanata creewaykuqa. Pero ya, kaykunata ñam lliwña qatipachkanchik, lliwñam cuentata qukunqa, chaqa chay generación Zetapas antes rikchapakaramunña. Algún día kay Perú suyunchikta allichasunmi, allinmi, allinmi kay problema, kay sasachakuykuna pasawachkanchik cuenta qukunapaq riki wawqillaykuna panillaykuna. Kunanqa ejecutivo kay Arana pay beneficiakuyta munan, kaqaya gracias a gobierno peruano, gracias a la policía del Perú hapirunchikña chay monstruota. Chaymiki asaltante karqa kayna wakna, chay es el peor de los delincuentes. Yaqaya hapirunchikña gracias a gobierno peruano. Ñuqayku chay mandaykuniku riki Paraguayman, Paraguay policía yanapawayku hapiraysiwayku nispa ruegakuruptiykum hapirun. Pero chaqay monstruo nichkan manam. Policía peruana hamuspanpas, chaqay periodista nichkan hamuspanpas cuidasqa, cuidasqa. Kay Perumanta qayaykun chaqaya chisillapas qayasqaku chay monstruota. Ñam hapisunaykipaq listoña kachkan, ayqichakuy, ayqichakuy. Hinaptinsi antes riki policía paraguaya cuentata qukurusqa, hinaspan manaraq ayqichkaptin hapirusqaku wawqillaykuna. Pero gobierno peruano kunan alabakuchkan, alabakuchkan, ahora sí ya le hemos capturado al mejor delincuente. ¿Ah? Kaqaya wawqillaykuna transportistas, porque chay transportistakunata riki chay extorsionasqa chay monstruo rikaw, wañuchisqa, sicariato, tantos problemas rikaw. Pero transportistakuna ima nichkantaq kunan, gremios transportistas, kaqay kunanpas chay paro kachkan riki, paro mana paro sino paroman costumbrakurun siminchik. Chay plantón, plantón chayta ruwanku rikaw, protesta, plantón nisqanta San Juan Luriganchopi transportistakuna. Gremio transportistakuna mana kusisqachu kachkanku porque kikin willakurun riki periodista de Paraguayman wawqillaykuna, chaynam kanan riki waqay wak Paraguaypi hapirunku delincuenteta ahí mismo periodistakunata tapuchinanpaq policiakuna chaqay qayaykusqa. Kay Perupiqa manam, kay Perupiqa hapirunku no, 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 no. Eso es secreto de Estado. No, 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 no. Kaqay qayninpalla rimachkanchik aw. Gobierno riki obligaykurun y kay ministro riki obligaykurun, claro, a través de primero mama Boluarte y a través de su ministro, na chay jefe chaqaya mandaykurun cartata. Señores policías, todo investigación en Perú es secreto de Estado por hasta 2030 watakama. Pero en Paraguay, no, ahí está Paraguay, hapirunku hinaspa kamas periodistakuna que qayaykun ya hapirunikun tal monstruo nisqanta ya entrevista entrevista tapukunku periodistakuna ami amiyta munasqankuta. Chaynam kaypipas kanan riki wawqillaykuna pallaykuna, chaymi chay democracia sutin. Pero kaypiqa mana hapirunku pakanku. A mama Keikopatapas pakanku. No, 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 eso no debe ser público, chay secreto entre nosotros nomás. No, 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 no. Ah, mama Patricia Benavides atipi kaptin imataq pasakurqa? Fiscalninkunata prohibichirqa, fiscales amam imatapas rimankichikchu ni pita mayta presucharuspapas amam imatapas, no, prohibido, prohibido. Chaypim chay justamente chay delincuencia wawqillaykuna pallaykuna pakanakuy. Ah, transportistakuna imanintaq kay monstruo hapirusqanmanta? No, manam chaywanqa solucionakunchu porque paykunap chaqay testimonionta riki kikin monstruopata riki uyarinku. Pues, y mana chay monstruo ni kayman Peruman hamuyta munanchu porque Peruman rirusqa hinaptinqa ya wañurachiwanqaku. No, no, no. Presuchayta munaspaqa hina kay Paraguaypi presuchawaychik. Pero kaypiqa manam ima delitotapas ruwarqanichu. Manam llaqtaymanqa riyta munanichu. Manchakuchkan kay Perú suyuman hamuyta wawqillaykuna pallaykuna. Pero vamos a escuchar a los transportistas wawqillaykuna pallaykuna imatas piensanku kay asuntomanta. Hay gente que se está comprando el pleito con una seriedad y sorprendentemente una de las primeras cosas que te dicen es no compartas esta información con cualquiera. Por supuesto, efectivamente. No compartas porque incluso la gente decente en la policía sabe perfectamente que hay gente dentro en la que no se puede confiar. Los buenos están arrinconados. Hoy, los buenos generales, coroneles, comandantes, suboficiales están arrinconados porque estos malos están liderados. Hay una cabeza criminal dentro de la Policía Nacional del Perú que está liderando a toda esta sarta de corrupción. Te cuento, soy abogado de 4 empresas de transporte de Lima Norte. La primera denuncia al ataque de la empresa Huandoy, como abogado y policía, mi empresa me dice, doctor, nos han atentado, nos están extorsionando, vamos a denunciar. Mi Policía Nacional. Y me fui a la Depincri Caraballo. Ingresamos con los directivos a la Depincri Caraballo, salimos del poner la denuncia, llegamos a la empresa, ¡plum! Llega el mensaje. Mi foto de espaldas, saliendo de la Depincri. Mi foto con los directivos saliendo de la Depincri. O sea, la tomaron desde adentro. Y la denuncia que habíamos presentado. En tiempo real. En tiempo real. Imagínate, o sea, ¿en quién confiamos? Pero como nuevamente dijo, hay un líder encabezando esta organización criminal dentro de la policía. Pero acá lo que se tiene en este momento, porque tampoco es que hay que tomar por cierto todo lo que un delincuente dice, hay que tener mucho cuidado. Por supuesto. Porque también puede estar el monstruo... es cierto que el monstruo tenía una red de protección dentro de la policía, pero también tenía enemigos dentro de la policía, ¿no es cierto? Claro, obviamente. También tenía enemigos, gente a la cual capturar realmente. Por supuesto. Como el coronel Moreno. No, o sea, por eso, ¿no? Por ejemplo, el coronel Moreno o el jefe de la policía del Cono Norte, que dicho sea paso, lo sacaron, ¿no? Ese comandante, que estaba mordiéndole los tobillos al monstruo. Pero en este momento lo que se tiene no es solamente lo que pueda decir el monstruo, sino que tienen los celulares del monstruo. Tienen todo ¿Con quién se comunicaba este hombre? Claro. O sea, ¿quién le avisó claramente de la captura anterior? Porque de la captura anterior estaban a punto, igualito que ahora. Le estaban pisando. Sabían dónde estaba y cuando van, el tipo se esfumó. Inmediatamente. No se entiende cómo salió. Como pasó en Brasil. Pero alguien le dijo. Como pasó en Brasil, que lo vimos saliendo con maletín. O sea, esa es la triste realidad. Por eso es que la policía no avanza, por eso que nuestro país sigue con la inseguridad tremenda, por eso que ahora las bandas criminales, los extorsionadores, no solamente es uno en una empresa. Mis empresas, a las empresas que yo asesoro, son 3 o 4 grupos de extorsionadores que le piden cuotas mensuales. ¿Por qué? Porque están al desamparo. Y los empresarios me dicen, doctor, no queremos saber nada con denuncias. No queremos ir a declarar. Nos manda la fiscalía, el Greco, nos manda todo, notificaciones, y ellos simplemente dicen, presente un escrito, nosotros no queremos saber nada. Preferemos pagar que nos maten. Esa es la triste realidad. Y con esta captura, con la declaración del jefe de la Policía de Investigación Criminal de Paraguay, queda demostrado que había una infiltración de ese grupo. Ahora, creado, él ha dicho, porque ha habido dos momentos en los que han estado a punto. La primera que se frustró porque la información fue a Perú y el monstruo fue avisado y desapareció claramente. Y es por eso que la segunda no participa ni un policía. En esta segunda no participa, pero lo que dice Iván Leguizamón, periodista bien informado, tiene una red de contactos extensa dentro de la policía. Es decir, lo que él dice es, se avisó a Perú y se procedió a capturar, aparentemente es lo que ha ocurrido. Igual el monstruo estaba avisado. Ya estaba avisado. Porque estaba preparando para escaparse. Cuando han ido a capturarlo, estaba preparando su fuga. Ya lo tenían cercado. Pero ahí ya no había salvación. Ya no tenía... Porque ya lo tenían cercado, ya lo tenían ubicado completamente y solamente era corroborar que era la persona, porque como hemos visto, pero se ha disfrazado. Claro. Etapas wawqillaykuna claro y claro y claro Nicolás Lucar kay transportistawan riki parlachkan kay Exitosapi tapi transportista nichkan riki manan kaywanqa tukurunqachu wawqillaykuna pallaykuna porque kay monstruopa rimasqanpi hinapas kachkanmi enemigoykuna paykuna paykunam chay llamkachkan, o sea monstruota hapirunku mana chaywanqa tukurunqachu kay extorsión mana, porque kachkan huk bandas, huk organizaciones. Y paykunata kay gobierno peruano y la policía protegechkan. Armata huchkan, balata huchkan. Chay armankutapas mantenimientotaraq qun kay Huantaman chay willakuy lluqsimurqa. Kay Huantapi kay comisariapi chay armankuta limpiapusqa, allichapusqa hinaspa ya, ahí está, está arregladito ya. Tal wawqillaykuna pallaykuna. Kaykuna huk punchaw tukunqam. Allinmi tukuy kaykuna chiqapchakuchkan wawqillaykuna pallaykuna imapa Kaykunata yachaspanchikqa riki manaña engañachikusunchikñachu. Y kay hamuq eleccionpaq principalmente wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, kaykamalla riki karqa rimariyninchik wawqillaykuna pallaykuna, ya son 9:06 de la noche, exactamente una hora de programación. Kaypi siempre rimarichkanchik kay noticias nacionales, noticias trascendentales. Chaykunata riki wawqillaykuna pallaykuna. Kaypiqa riki mana llaqtanchik chismikunawanchu kay político kayta nin, kay vecinom kayta nin, wakta nin. Para eso tenemos otros programas. Mistikunapera. Chaykuna riki chay peleakuchkachun chay llaqtanchik chismoseriawanqa, pero si llaqtanchikmanta lluqsimunqa noticias, bueno, por ejemplo, ya cualquier momento vamos a publicar nuevamente imaynas kachkan iskay killallaña kay wata ripukunanpaq gastos, ya se viene también wawqillakuna payakuna, se viene también. Así que no vamos a perdonar a nadie wawqillakuna payakuna kay programanchikpiqa. Ripukullani. Tukuykunña Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.